Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Раҫҫей команди хальлӗхе малта. Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑн пӗрремӗш кунӗсем пирӗн спортсменсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗҫ. Ахӑртнех ӑмӑртусем тӑван ҫӗршывра пулни те пулӑшать. Команда пухмачне чӑваш спортсменӗ те пуянлатма пулӑшрӗ. Алина Прокопьева 10,000 метра чупса кӗмӗл ҫӗнсе илчӗ. Универсиада 27 спорт тӗсне кӗртнӗ. Пиллӗкӗшӗпе тупӑшу пӗрремӗш хут пулать. Пурӗ Хусанти вӑйӑсенче медальсен 351 комплектне выляттарӗҫ. Универсиадӑна 162 ҫӗршывран спортсменсем килнӗ. Раҫҫей команди чи йышли. Унта 663 ҫын. Вӗсенчен 17-шӗ Олимп чемпионӗ. Раҫҫей чысне сакӑр чӑваш спортсменӗ хӳтӗлет. Пирӗн ентешсенчен ӗнер Алина Прокопьевӑпа Наталия Пучкова 10,000 метрлӑ дистанцире тупӑшрӗҫ. Алина финиша иккӗмӗш, Наталья пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Каярахпа ӑмӑрту мӗнле иртни пирки спортсменсем пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Сывлӑш температури пысӑк пулнӑран трасса ҫинче йывӑр килнӗ. Ӑмӑрту пуҫламӑшӗнчех Наталья Пучковӑпа Раҫҫей командинчи тепӗр спортсмен Наталья Леонтьева мала тухнӑ. Алина Прокопьева варринче пынӑ. Ултӑ километр хыҫа юлсан чӑваш хӗрӗ хӑвӑртлӑхне ӳстернӗ. Прокопьевӑн 22 ҫулхи яппун чемпионкине Аика Сузукине парӑнтарма вӑйӗ ҫитмен. Алина финиша 33 минут та 90 ҫеккунтран иккӗмӗш ҫитнӗ. Пӑхӑр медале Маи Цуда илнӗ, вӑл та яппун командинче. Паянхи кӗмӗл медаль Алинӑн маншӑн питӗ чаплӑ тесе шутласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку паянхи пӗрремӗш кун ҫӑмӑл атлетсем ҫак ӑмӑртусене ирттерсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн майпе пирӗн Чӑваш Ен хӗрачи кӗмӗл медаль ҫӗнсе илни маншӑн питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ӑна сунасшӑн малалла та лайӑхрах ӑмӑртусенче результатсем кӑтарттӑр, унӑн пуласлӑхӗ тата ҫӳлеллех ҫӗкленсе пытӑр. Алина Прокопьевӑпа Наталья Пучкова июлӗн 12-мӗшӗнче марафонра тупӑшӗҫ. Июлӗн 10-мӗшӗнче Вера Соколова, Марина Пандакова, Ирина Юманова 20 ҫухрӑмлӑ дистанцие парӑнтарӗҫ. Ҫак кунах Лондонри Олимпиадӑна хутшӑннӑ Кристина Савицкая ҫичӗ енлӗ тупӑшӑва хутшӑнӗ. Шупашкар хӗрӗ Екатерина Краснова июлӗн 14-мӗшӗнче кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗ. Хусанта ӗҫлекен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑртусене сӑнаса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев. Патшалӑх Думин депутачӗсем халӗ отпускра. Алена Аршинова каникулпа усӑ курса Чӑваш Ене килчӗ. Ҫул ҫӳрев канупа мар, ытларах ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Паян вӑл журналистсемпе тӗл пулчӗ. Иртсе кайнӑ политика сезонӗ шавлӑ. Ҫав вӑхӑтрах халӑхшӑн та, патшалӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ саккунсем йышӑннипе палӑрчӗ. Калӑпӑр, приватизацие тӑсрӗҫ. Ӳсӗрле руль умне ларакансем вара депутатсем куллен тӗрлӗ мелпе кӗрешеҫҫӗ. Хальхинче нуль промиллерен пӑрӑнма шутларӗҫ. Алена Аршинова хӑй вӑхӑтӗнче ҫак сӗнӗве ырланӑ пулин те ҫӗнӗлӗхе йышӑнать. Эмел ӗҫни те юна витӗм кӳме пултарать, тет вӑл. Парламентарисем нацин сывлӑхӗшӗн те пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫуркуннехи сессире пирус туртассине хирӗҫ тӑчӗҫ. Алена Аршинова ку енӗпе Чӑваш Республикинчен тӗслӗх илме юрани пирки каларӗ. Ача-пӑча ыйтӑвӗ вара уйрӑм калаҫу. Калӑпӑр, хӗрарӑмсемпе хӗрарӑмсене е арҫынсемпе арҫынсене ҫемье ҫавӑрма ирӗк панӑ ҫӗршывсен тӗлӗшпе чару йышӑннӑ. Кунти пӗччен ҫынсене Раҫҫей ачисене усрава памӗҫ. Ача сачӗсенчи тӳлев пирки те ыйту нумай. Ҫынсем хальхи пек 20% мар, 100 проценчӗпех тӳлеттересрен шикленеҫҫӗ. Кун пек 4-5 пин тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Алена Аршинова шучӗпе ун пек пулмалла мар, индексаци сыхланса юлӗ. Ача сачӗсене юсаса ҫӗнетме 500 000 тенкӗ. Шупашкарти шкул умӗнхи чи кивӗ вӗренӳ учрежденийӗсене ҫакӑн чухлӗ укҫа парӗҫ. Ӑна ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафон пухмачӗнчен уйӑрнӑ. Пулӑшӑва тивӗҫнине ӗнентерекен сертификата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти «Березонька» 88-мӗш ача садне пачӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ пирӗн республикӑра ҫулсерен иртет. Пархатарлӑ пуҫарӑва хӑйсен тӳпине хывас текенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫал та марафона чылай ҫын хутшӑннӑ. Предприяти-организацисем те сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Район пуҫтарнӑ нухрат хӑйсен тӑрӑхне таврӑнать. Унпа йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ тӑлӑх сусӑр ачасене пулӑшӗҫ. Ача сачӗсене те куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа пурлӑх базине пуянлатӗҫ тата ҫуртсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ҫак садик халӗ 43 ҫулта. Тӗпрен ҫав садика юсаман. А вот кӑҫал выделять тӑвапӑр укҫа и ҫак садике юсапӑр. Халь пӑртак юсанӑ-ха ӗнтӗ татах электрооборудование, кантӑксене улӑштармалла. Чӑваш Республикинчи Шупашкар хулин хутӑш йышши 88-мӗш «Березонька» ача сачӗ кӑҫал 44 ҫул тултарать. Халиччен ӑна пӗри те тӗпрен юсаман. Вӗренӳ учрежденине ҫӗнетсе улӑштарасса воспитательсем те, ашшӗ-амӑшӗ те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Пирӗн садик чӑнах та тахҫантанпах ӗҫлет. 40 ҫул ытла юхӑннӑ пӳлӗмсем питӗ нумай. Ачасем вылякан пӳлӗмӗсем юхӑннӑ. Унта та юсав ӗҫӗсем кирлӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн прачка тӑрри, шыв юхать прачка тӑрринчен. Унта юсав ӗҫӗсем кирлӗ пирӗн. Музыкальный зал, физкультурный залпа пирӗн пӗрле. Унта та юсав ӗҫӗсем питӗ нумай кирлӗ. Ҫавӑнпалан та ҫак уйӑрса панӑ укҫа питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Пирӗн ачасем илемлӗ пӳлӗмсенче лайӑх выляма условисем пулӗҫ. Ачасене саламлама ятарласа Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та ҫитрӗ. Ача-пӑча учрежденийӗсенчи черет ыйтӑвне туллин татса пама Раҫҫейре 50 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнине каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑна ҫитес вӑхӑтра 600 миллион тенкӗ укҫа ҫитмеллине палӑртрӗ. 500 пин тенкӗ тивӗҫне ӗнентерекен сертификата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене тыттарчӗ. Вӗсем кун кунлакан пӳлӗмсене те пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта тӑрӑшакансен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ. Сӑмах май, Шупашкарти 88-мӗш садикре ҫамрӑксем те, пысӑк опытлӑ специалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Воспитательсем ҫителӗклӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Лагерьсенче пӗрремӗш смена вӗҫленчӗ. Ачасем канупа кӑмӑллӑ-и? Мӗнле пӑтӑрмахсем пулнӑ тата пур кану вырӑнти ачасене йышӑнма хатӗр-и? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче пӗрремӗш сменӑра 5000 ача каннӑ. 23 пине яхӑн вӗренекен шкул ҫумӗнчи лагерьсене ҫӳренӗ. 7000 ҫурӑ шкул ачи чатӑрсенче пурӑннӑ. Кану пӗр пӑтӑрмахсӑр иртмен. Ылтӑн пучах лагерьти лару-тӑру пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унта вожатӑйсем пепкесем тӗлӗшпе хӑйсене киревсӗр тытнӑ. Кану вырӑнӗсене студентсемпе специалистсене явӑҫтарма ҫӑмӑлах маррине ытти лагерь ертӳҫисем те палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш смена ку енӗпе уйрӑмах йывӑр. Студентсен сесси вӗҫленсе ӗлкӗреймест. Министр ҫитес ҫултан вожатӑй пулас текенсен ятарлӑ курссенче вӗренмеллине палӑртрӗ. Ҫакна валли укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Виҫӗ лагерь санитари нормисене пӑхӑнманнине тупса палӑртнӑ. Родничок иккӗмӗш сменӑна ачасене йышӑнман. Путевка туяннисене ытти лагерьсене янӑ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантарма кӑҫал федераци бюджетӗнчен 290 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Пулӑшупа 1300 ҫын е предприяти усӑ курайӗ. Кун пирки экономика министрӗн ҫумӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Ларура ҫавӑн пекех коммуналлӑ пулӑшу хакӗсене тишкерчӗҫ. Вӗри, сивӗ шыв, газ, электроэнерги июлӗн пӗрремӗшӗнчен хакланнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Николай Яковлев. Паян ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Уяв ҫемьен чӑн-чӑн управҫисене, Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫуралнӑ. Ҫемье кунне темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫларӗҫ пулин те, вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫемье ӑшши – чун ӑшши теҫҫӗ. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Килӗшӳ, ӑшӑ кӑмӑл, юрату хуҫаланакан ҫемьесем чӑн та ҫирӗп. Ҫакӑн пек мӑшӑрсем республикӑра сахал мар. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Андрейпа Алевтина Кузнецовсем пурнӑҫ сукмакӗпе ҫичӗ ҫул ӗнтӗ пӗрле утаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче яланах юратупа килӗшӳ хуҫаланать. Пур ӗҫе те пӗрле тума хӑнӑхнӑ мӑшӑр. Пӗр-пӗрне куҫран пӑхсах ӑнланаҫҫӗ. Текех Кузнецовсем икӗ чун кӑна мар, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли пӗр-пӗрне каҫарма, ӑнланма пӗлни тесе шутлаҫҫӗ. Эпир яланах ӗнтӗ пӗрле, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнатпӑр. Манӑн тата хушас килет ҫемьере яланах арҫынпа хӗрарӑмӑн хӑйӗн вырӑнне пӗлмелле. Арҫынӑн арҫын вырӑнӗнче пулмалла, хӗрарӑмӑн хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла. Ҫакӑн пек пулсан вара ҫемьере яланах юрату, килӗшӳ хуҫаланать. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Пирӗн чӑваш халӑх хушшинче ҫемье тымарне ҫынсем яланах чи-чи пысӑк вырӑна хунӑ. Хальхи 21-мӗш века илетпӗр пулсассӑн ҫак лайӑх енӗсем пирӗн ҫухалмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫемье юратура пурать пулсассӑн, пӗрне-пӗри кӑмӑллӑ калаҫса пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, яланах обществӑра. питӗ лайӑх пулӑмсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫемье вӑйлӑ-тӑк-и, общество та вӑйлӑ. Ҫемьере ача тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнет пулсассӑн, вӑл нихӑҫан та усал ӗҫсем тумасть, вӑл яланах ырӑ ӗҫсем тӑвать. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне Раҫҫейре 2008-мӗш ҫулта Патшалӑх Думин депутачӗсем пуҫарнипе паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫак кун нумай ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чысласси вӑй илсе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал та Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан, 54 ҫул пурнӑҫ сукмакӗпе алла-аллӑн утса пыракан Васильевсене юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗ. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне уйрӑмах хӗрсемпе яшсем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Эрнере кирек хӑш пулсан та, тунти кун-и вӑл е ытлари кун-и, пурпӗрех ҫак кун хут уйӑрттарасшӑн. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Кунта чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев каланине илсе кӑтартни те вырӑнлӑ пулӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхлакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тесе ӑс панӑ вӑл. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Александр Петров, Республика. АвтоВАЗ Лада Калинӑн иккӗмӗш ӑрӑвне кӑларма пуҫланӑ. Шупашкарти Чебоксары Лада автосалонта ӑна сутма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Чебоксары Лада салон хӑнисем ҫӗнелнӗ Калина автомобиле хак пама пултарчӗҫ. Ҫак ятпа официаллӑ дилер салонӗнче уяв йӗркеленӗ. Хӑнасене вӗр-ҫӗнӗ машинӑсен речӗпе тата ятарлӑ шоу-концертпа вӑйӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Дамы и господа, встречайте! Лада Калина 2! Ваши аплодисменты! Подиум ҫинче 2013 ҫулхи ҫӗнӗлӗх «Лада Калина» хэтчбэк. Хальхинче вӑл спорт автомашини евӗр. Автомобиле 2004 ҫулта кӑларма пуҫланӑ. Унтанпа интерьер тата экстерьер пӗрре те улшӑнман пулнӑ. Ҫӗнелнӗ «Лада Калина» Шупашкарти салона июлӗн пӗрремӗшӗнче килнӗ. Сутӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Лада Калина ҫӗнӗ йышши автомобиль. Веҫех тӗрӗссипе каласан салонта тул енчен веҫех улшӑннӑ вӑл. Тӗрӗссипе каласан ҫӗнӗ Лада Калина темле комплектаципе те тухать. Автоматпа та, коробка автоматпа та пур, простой коробкӑпа та пур. Двигательсем те разный двигательсемпе тухаҫҫӗ. Куҫ тӳрех ҫӗнелнӗ кузова асӑрхать. Машинӑна вырнаҫса ларсан вара вӑл илемлине ҫеҫ мар, хӑтлӑх енчен те улшӑннине асӑрхатӑн. Йӑлтах ал айӗнче. Ҫакӑ хӑрушсӑрлӑхшӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Сӑмах май, автомобилӗн техника енӗсем те улшӑннӑ. Хӑрушсӑрлӑх минтерӗ, тормозӑн антиблокировка тытӑмӗ халӗ норма тата стандарт комплектацине те кӗрет. Унччен ҫакӑ топ-комплектацире ҫеҫ пулнӑ. Ҫӗнӗ автомобиль хӑтлӑ ҫеҫ мар, хӑватлӑ та. Тест-драйв ҫак сӑмахсене ҫирӗплетет. Ҫӗнӗ Калина универсаллӑ тата хэтчбэк кузовпа сутӑнӗ. Стандарт комплектациллӗ хэтчбэк 324 пин тенкӗ тӑрать. Люкс шайӗнчи хак 445 пин. Норма комплектаципе пуҫтарнӑ автомобиле 372 пин тенкӗпе туянма пулать. Хӑвӑра килӗшекен Калинӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти Чебоксары Лада автосалонта Кирек хӑш кун ирхине сакӑр сехетрен каҫхине сакӑр сехетчен туянма пултаратӑр.